Хубийланы Азрет-Салим джашы Мухаммад. 1936-чы джыл 12-чи январда туугъанма. Мындан бизни кёчюрген сагъатда меннге примерно 7-чи джыл бара эди. А къайсы джерде джашай эдигиз? Не? Къайсы джерде джашай? Айтырыкъма. Мени атам Къумушда директор школы эди. Ким эди тукъум аты? Къумушда директор школы эди. Тукъумун атын айт. Хубиев Азрет-Али Аскерович. Сора сен неме, школьный программа, каникуллагъа чачылгъанларында Азрет-Али да, немеде, Коста Хетагурованы директору да, экиси да биргелей добровольно службагъа кетелле. Къазауатны заманында? Къазауат ещё не началось ещё. Сора баралла да, энди ол сагъатда бу немеле зат джокъ элле да, керек болуп тура болур эди секретарь дивизиягъа. Писарь. Писарь. Сора анда писарь этелле мени атамы. Ол неме, Тегейли передовойгъа кетеди. Ну, Тегейли ёлдю. Къазауатда? Къазауатда. Аллах рахмат этсин. «Шагнул в бессмертие» деп статьяла да чыкъдыла, махтап аны. А мени атам штабны писари эди. Ол штабны писарини северден, Волганы джанындады, на берегу Волги. С севера немцала келе туралла. С юга тоже бара туралла. С востока кетип келелле. В общем, через день дегенча, алайын немцала аллыкъдыла. А былагъа кечерге керекди. Ары барыргъа, бери келирге немцалагъа тюбеп къаллыкъла. Они решили, неме этип, паром этип, столбаладан, затдан, ала, видимо, хазыр болуп тура болур элле. Бир-бирлерине чюйлеп уруп, неме этип, Волганы бир джанындан бир джанына ётелле. Вот, кетди деген сагъатда немца самолёт келеди да, бомбить этеди быланы. Барысы раненый болалла. Аллах, Аллах. Ну, барысы да тюл, кёп адам. Мени атам да раненый болады. Чыгъады да, ызына къараса, дыгалаш эте тургъанларын кёрюп, бир талай адамны чыгъарады. Суудан. Суудан. Ну, берег, почти берегдеди паром. Кёлегин джыртады да, байлап, бутун, аланы чыгъарады. Сора кеси да къарыусуз болады да, джатады. Аллах, Аллах. Бир заманда скорый келип, алып кетеди быланы. Ну, мени атамы джарасы не страшный болады. Алайда перевязка этип, зат этип, энди ол городчукъну билмейме. Атам бир другуна хапар айтханын эшитип тургъаным. Сора алайдан бир солдатны берип, ол солдат Черкесскеге дери алып келип атамы. Черкесскеден Карачаевскеге баргъан автобусха миндирип, ызына кетеди. Ол сагъатда Къумушда къызылла болгъанла алкъын. Немцала келмегенле. Сора бир кёп да турмагъанлай, Сарытуз джанындан, Сарытузну билесиз да? Сарытуз джанындан нападение, ол джанындан кирелле немцала. Минала зат баргъанлары. Къумушха не? Сарытузден Къумушха. Мен къумушчума. Ала Сарытузден Къумушха. Сарытузден келелле. Немеле, снарядла. Мени ма бу чоппакъчыкъгъа айталла, сабийни бёркчюгюне. А, тюбетейка къайдан? В общем, немечигими алып кетеди. Окъ. Мени подвалгъа тартып киргизелле, къарасала, ончугъум джокъ. Тоба, тоба. Бу окъ, окъ уруп. Сора немцала бир талай турдула. Ол сагъатда аман, аман тюрлю-тюрлю затла болдула. Бизни юйню тюп джаны, ну, немеге, Къобаннга къарагъан джанында, алайда, примерно напротив айрымкан бар эди. Колхозну джылкъысы алайда эди. Энди къызылланы немцалагъа джетмесе, Джетмесин деб ма къойдула. Илиле салам этдиле. Атланы бомбить этелле да. Сора бир страшный зат. Атла чыгъыб келелле энди ёрге. Элге келелле. Бомбаладан къачыб, юркюб. Бирини къарны джырылгъанды да. Ичегилери джерде сюзюлюб. А ол да чабыб барады дагъыда. Ол да кюрешиб келеди. Андан сора кёб да болмайын кёчюрдюле. Бизни? Азияда атам Эсинге бир тюшюр, къалай келгенлеринде, энди партизан деб уруб къоярыкъла. Таугъа чыгъады. Немени, Тельман колхозну фермасына чыгъады. Сора бизни ашырыб, тауда немени, къошлагъа айланыб, адамланы джыялла. НКВД-ни адамлары. Сора атамы къоюб джиберелле. Къалгъанланы алыб. Мени нек къойдугъуз, дейди. А сен кимсе? Да мен да къарачайлыма. Былай хыны-хыны этген кибик этиб, миндирелле. Бир джерде тохтаб, адам джыйыб, бир джерде тохтаб, в общем, 2 айны Карагандагъа дери элтелле. Аста. Ма былайы очень интересно. Карагандада 40 дней карантинде туралла да. Къарачайлыла. Тюрмеде. Сора ол 40 дней неме этгенде, ала кеслерини адетлери бла бир уллу баракга элтиб, дальше как будем жить, дейле. Аны хапарын айталла. Ала айтыб бошайла да, вы свободны, можете расходиться, дейди. Сора былайча интерес, самый, аны ючюн айтама барысын да. Сора бир заманда кете тебрегенлей, трибунадан «Хубиев, задержись» деб таууш келеди. Энди ол не къыйынлыкъ болду деб, настороженно турады. Биреулен келиб, честь бериб, узнаёшь, дейди. Тоба, тоба, тоба. Сора такое состояниеде он не мог узнать. Ну, а всё-таки нет, дейди. А помнишь, как нас бомбили, дейди. Помню, дейме, дейди. Помнишь, кого спасал, дейди. Ну, ол учитель сёзню биле, я спасал, кого мог. Так бы поступил каждый, дейди. Атанг. Сора ол адам айтады, аланы бири менем, дейди. Ол атам спасать этгенлени. Кёрдюнгмю? Ол оруслуду. Таныб къойду, не? Аллай бир заман. Сора ол атама айтады: ма бюгюн моё свидетельствование, ты свободен. Ну, куда пойдёшь? Сизни кёчюргенле. Давай как два брата будем жить, дейди. Тоба, тоба, тоба. Орус джаш айтады. Ну, сора всё, отец промолчал. Сора отец стал заведующим, учётчиком молочно-товарной фермы. Немеси бар, тюрменикиди. Это в тюрьмеде всё происходит, да? Тюрьмеде болады. Тюрьмени хозяйствосу бар кесини. Къазахстанда. Карагандада. Ну, Къазахстанда, Караганда. Анда 3 айны учётчиком болады. Сора барысын билгенинде, молочно-товарный ферма, племенной стадода. 8 джыл анда заведующий болуб турады. Сора юйге келгенинде Будённый дейдиле. Ну, кесин неме этиб. Ариу кёргюзтюб. Буну ол немеле, сабийлеге сочинение джаздыргъан сагъатда, мен айтмай къояр деб, къызыма подходить этиб, андан неме этиб, ол да меннге соруб, джашчыкъ Каппушладан. Ол первый место алады. Ол сочинение джазгъанлада. Сора ма мени Хубиев деб Азрет-Алини айтмаз ючюн, ол сочиненияны, ол мероприятияны даже газетге чыгъармай къойдула. Аллах, Аллах, кёремисе? Тар джюреклик. Потому что мен ЖКХ бла кюрешгенме да. Беш кере кёп тёлейбиз биз по отоплению. Сора мен алагъа враг номер один болдум да къалдым. Поэтому ма муну чыгъармай къойдула. Аллах, Аллах. Да алайды. Тюзлюк, керти тюзлюк дунияны башында болмагъанды. Аллахдан сора, Аллахны кесиндеди тюзлюк. А адамланы ичинде, ол джаратхан инсанланы ичинде тюзлюк болмагъанды, боллукъ да тюлдю. Энди былайда Файгъамбар алейхиссаламны аллай сёзю бар. Терсликни кёрсенг, къолунг бла тюзет, дейди, аны. Къолунг бла тюзеталмасанг, аузунг бла, дейди. Аузунг бла да тюзеталмасанг, ну, в душе отношениянг билдир, дейди. Ну, мен прокуроргъа, не города, прокурор республики, мен айтмагъан, джетмеген джер къалмады. Не изменили. Да не этериксе. Беш кере кёп алалла ма бюгюнде, беш кере кёп отоплениягъа. Да, ол энди. А бюгюн энди эки тема барды къалгъанды. Ол эки теманы, очень тяжёлое время джашайбыз бюгюн. Да. Мында табы бла, айт, табы бла. У кого политика, не хлеб, у того политика деп, Ленинни сёзю бар. Къалай, къалай? У кого хлеб, у того политика деп, Ленинни сёзю бар. Энди бюгюн Адамла Хауадан келип бюгюннге дери. Миллет, инсан миллет. Джер, адамла къалай джашагъанын. Бизге бюгюн, ма бусагъатда, допустим, солдатлагъа эрге резервде бизни джугъубуз джокъду. Андан-мындан табабыз. Бурунча Советский Союзну иги джерлери да кёп эди. Кёп эди, кёп эди. Ма ол Советский Союзну иги джерлерини барысын восстановить этеди. Оплата согласно затраченного труда по квалификации. Тюз айтаса. Анда да киши кишини алдамазча. Неме, спец неме барды да. Спецназ? Ну, Токо Магомет деп эшитгенмисиз? Токо Магомет деп. Карачаевскийде? Къарачайда. Огъай, Карачаевскийдеми джашай эди? Махмутну билемегиз, Карачаевскийде, Токо. Огъай. Директор болуп ишлей эди. Билмейме, огъай. Аны уллусу. Ол адам бир да бир иги адам эди. Ол мени баяучу эди. Ол мени хорошо натаскал. Ну, сора къойдум. Ма бусагъатда предложение есть. Айт. Кимге айтырса ол предложенияны? Кърал тамадалагъыбызгъамы айтаса, огъесе хар адамгъамы айтаса? Бир акъыллы олтур кесинг. Меннге былай тапды. Агрокомплекс этдирирге дейме. Хрущёв начал, он неправильно начал, и не получилось. Кто начал? Сам? Агрокомплексы. Анда мен неме, программист болуп да ишлегенме. По японской программе. Ух ты. Анда барысын да по расчёту этерге боллукъса. По расчёту максимальный возможныйны табаргъа боллукъса. Хрущёв открыл целинаны, и кёп джерни арты пустой болуп къалды. Алайды. А агрокомплекс этсе, джерни бир талайы бош тургъанлыкъгъа, обработать этген джеринде мы можем создать столько продуктов питания, сколько нам нужно. Къалгъанланы, Машалла. Даже резервде турсун, анда неме джокъду. Бурун Советский Союз Сора? Советский Союз сагъатында комбайнала кочевать этип айлана эдиле. Къайда уборка болду, алайгъа барып. Бюгюн 10 гектары болгъаннга да комбайна керекди. И 2 кюнню ишлесе, целый год стоит. Нерационально. Бир къауумнукъу тёгюлюп къалады. Хар кюн просрочка, теряем мы в среднем 1% урожая. Бесхозяйственный джерле кёпдюле. Агрокомплекс этсенг, самый передовой, неме, наука бла, всё это можно сделать. Будет продукция чистый, урожайность высокая, себестоимость низкая. Но это ещё не решает вопрос. Ещё, допустим, бу капитализмни самый злой местасы ачхалары кёпдю. Ачхасы кёп адам, он может кого угодно убрать, кого угодно поставить. Консервировать этип, сени ачхангы. Я его не отбираю как коллективизацию Советского Союза. Он будет за вами числиться. А тебе на руку выдать прожиточный минимум. А ачханг, он работает, начисление идёт на ваш счёт. Керек кюн оправданный расходха, пожалуйста, доступный. Сейир. Ма муну этилсе бюгюн, муну немеге, Москвагъа джазаргъа деп хазыр болуп турама анга. Это Россия выскочит. Конкурентоспособность бизде по сельскому хозяйству будет. Мы можем шесть-семь кърал, как наши, кормить. А биз кесибизге да кючден табабыз. Бу бир, сора экинчи национальный вопросубуз. Ну, национальный вопрос бусагъатда къояйыкъ, не? Айт, айт, неге айтма? Айт, айт. Вот национальный вопрос, мени кёп затха барды айтырым. Энди национальный вопрос ортасындан бир затны табалла да, начинает путать, иш этип. Сюйсенг, орусча айт, къалгъанла да ангыларча. Вот, допустим, Кавказ, самый такой конфликтный место в мире. Регион, не конфликтный, регион. Кавказ. Алайда осетинле, бизни кёчюргенле осетинле бла кабардинецле болгъандыла. Берия бла келишип. Орусла да, хо, ну, алайды, дагъыда не этерсе, тамадаланы оноуулла. Ала ачхалары болуп, а Берия уже видит, что Сталин аны къыстарыкъ тюлдю. Потому что Сталин окружениеси къарыусуз болуп, Берияны он не хотел отдать. Бу биз Сталин деп тургъанлыкъгъа Берияны ишиди. Бизни кёчюрген, сюрген, не? Бизни къыстагъан, бизни унутдургъан, бизни сындыргъан Берия. Если честно айтсакъ, для России сделал больше, чем кто-либо. Но у него были другие планы. Он до них не дошёл. Допустим, Израильни предложил и утвердил в 48-м году Иосиф Виссарионович Сталин. Как республику, да, или как... Да, как государство. Как государство Израиль. И благодаря Сталину. И благодаря, неме, когда Сталин умер, Хрущев болгъан сагъатда, это было 54-й год, по-моему. Биз Пахтаралда эдик, Южный Казахстанда. Бизни кёп билген, биз билген еврейлени барысын ишден къысталла. Оказывается, Сталин их покровительствовал. Значит, евреев начали с работы увольнять. Энди ол система бюгюн масонство дейбиз. Масонство? Еврейле дейдиле. Еврейлени да командовать, алагъа да командовать этген масон эди. Масонланы немеси, резиденциясы болмагъан на земном шаре точка джокъду. Вот они определяют. Ма бусагъатда къатышдыра салалла. Да. Къазауатсыз адамла джашай билмейле. Не? Къазауатсыз. Сора, былай айтханда, единственное, Кавказда автохтонный деп сёз барды да, коренной деген. Автохтонный миллетбиз деп неме этелле. Кирпичный завод бар Къумушну аягъында. Да, атылып турады да. Бар эди. Энди джокъ да болмаз. Джокъду. Ма частный немеле этип, ким бир мастерской, бир нече, бир затла, бир таш къабырла. Карьерлери бар эди. Топуракъ алгъан. Мен алайдан по просьбе бабушки топуракъ алыргъа деп барама да. Сора ма былай стена, ну, метра бир 30 зат болур эди. Топуракъ алып кетип баралла. А он дальше не идёт, потому что склепле туралла, земле. А, джерде къабыр склепи. Таш къабырла. Аланы ма былай четыре ряда барды. На этой стене. Значит, Великий потопну эшитмеген киши джокъду. Там был Великий потоп. Къумушла да болгъан сора. Он весь Северный Кавказ захватил. Сора Великий потопдан сора, немеде, религияда 40 дней дейди. Анда сотнями лет тургъанды алайда суу. Къарт-Джуртха баргъанмысыз ол джанына? Баргъанма, къайры да джюрюп айланама. Ол немеде, къаялада былай плиталаны кёргенмисиз? Тапхырла, хо. Аны не кто так хорошо сделал? Значит, ол Великий потопдан сора къыш, джай болады да. Джай болуп, суу эрисе, суу, джер бокъланып, сора суу аз болгъан сагъатда ол тюшюп, келир джыл алай болуп, келир джыл алай болуп, ма ол немеле аныкълалла. Аны юсюнден мен излейме да, киши джукъ джазмайды, потому что это тяжёлый вопрос. Доказать этерге тяжело. И для понимания тоже тяжело. Значит, Кавказны историясы начинается после потопа, после горообразования и после Чингисхана. Ары дери ючюн несколько тысяч лет там никого не было. Вот как интересно. А? Скажите, скажите, вот как это интересно для людей, что Кавказ образовался, население Кавказа, Кавказ образовался после потопа, да? Нет, до потопа тоже был. Но после потопа и образования гор, ма бюгюн да Эльбрус через 25 лет один раз вспышка даёт. Значит, действующий вулканды. Вспышка. Через 25 лет одна вспышка берип, дагъыда тохтап турады. Самые молодые горы на земле кавказские. Да. Сора после вот этих всех алайдан народ исчез целиком и полностью. Потом, когда было открыто Шёлковый путь, Великий Шёлковый путь, алайда ол сатыучуланы затны тонап, Кавказ таулугъа къачып тургъандыла. Сора черкес деген турецком понимании головорез деген сёз. Черкес — это самоназвание. По-турецки это головорез. Это головорезы появились там, потому что когда они грабили этих, которые везли товар, Шёлковый путь, да. Шёлковый путь, да. Они их грабили и скрывались в горах. Там не только вот эти, как они себя называют, адыгами, там все нации были. Да? Но бандиты национальность не имеют. Бандит национальность не имеет. Там и может и карачаевец быть, и русский, все нации, да. Все воры, все нахалы — это черкесы. Да. Бюгюн да Турция называет кавказский черкесами. Всех кавказцев. И экинчи казаки деп барды да. Казаки, да. Кавказда, от России Кавказда воевали только казаки. От имени Российской Федерации. Казак деген один деген сёздю. Казак — это один? Один. Темир къазакъ деп эшитесиз да, полярная звезда, кеси джангыз турады. Казак деген один деген сёз. Ой, как интересно, впервые слышу. Сора энди ма былайчыгъын айтсам, андан сора. Орусча интересно как. Первобытный общинный строй, Адам бла Хауаны 42 сабийи болгъанла. Адам бла Хауаны? Адам бла Хауаны, хо. 42 ребёнка у Адама и Евы были, 42 ребёнка, да? Детей. 40 сабийлери болгъан. 40. Сора, ну, как живой организм, сабийле къурала баргъанла. Ала уа ол семья къурагъан адамны ма бери къыйырына, бери къыйырына чыгъарып баргъан. Сабийле в среде не были. Ала не мал кютмегенле ол сагъатда, не сабан сюрмегенле. Подножный кормла. Чегет продукция и джерде земляника, къайдам, наны, джерден подножный корм дейбиз. Алай джашагъанла. Бедуинле, ала, ол миллетге бедуинле дейбиз да. Бедуинле всё время расширить этиб баргъанла. Кёб болуб, кёб болуб. Местоположение. Ала, ол общинала, къызла ма былайда, джашла былайда, семейныйле былайда. Алай ночевать этгенле. Джылы джер. Кто в чём. Былай цвета, неме, лист стыдливости деб, бир затын да былай тагъыб. Сора алайда хатасы болгъан адамны или ёлтюрюб къойгъанла, или уллу болмаса хатасы, къыстагъан этгенле. Общинадан. Алайдан къыстагъанлары, къыстагъаны кетиб къалыргъа, джаныуар ашаб къоярыкъды. Узакъгъа кетмейин, айлана туруб, кече близко келиб джатады. Вот казак. Он сначала был один, потом бир къошулады, потом бир къошулады. Алай эте казакла феодальный стройгъа джетерге. Ол заманда начинается ханла, бийле. Алагъа аскер керекди. Нанимать этиб, вот казакла болдула. Казакланы махтайла, такие воины деб. Да, тюздю, потому что слабый адам ёлген этген. Сильный адам выживал. Всё правильно. И черкес да алайды. Махтаналла немеле бла, воины. Потому что они воевать этиб джашагъандыла. Аланы ичинде болгъанды ол черкес дегенде, и казаклада да, и черкеследе да, къарачайы да, ногъайы да, малкъары да, къабартысы да, къайдам, ким барды, абхазы да, ким тюшсе, тюшюб баргъанла. Черкес головорезле болуб баргъанла сора. Поэтому это никакие не адыги. Адыгле Сирия, Иордания зат деген ол джанында болгъандыла. Сора Миллер деб неме бар, историк. Ол бир кере келеди да, ну, машинасы джокъ, самолёту джокъ, поезди джокъ, пешком джюрюгенле. Ну, в лучшем случае не аты, не эшеги болгъан. Сора ма бу элге келиб джашаб, всё, что он увидел, джазыб, пошёл дальше. Бир элде Турция болгъан джанында дейме, чтоб ангылатыр ючюн. Чёрное морени ол джанында. Бир элде бир миллет джашагъан. Они старались, былай, далёкий родственникле бла, неме, связь иметь, брачный связь. Чыгъырла болгъанла. Избавиться хотели. Не получилось. 17 джылдан айланыб келгенинде, там их нету. Морени бу джанына келгенинде, ала былайда тура, где адыги дегенибиз. Ала действительно немелелле, араблалла. А бу черкесле никакого отношения к ним не имеют. Былагъа есть такой неме, понятие мамлюки деб. Это пленные, которые добровольно служили за деньги. Это мамлюки, да? Пленные, которые служили добровольно за деньги. Упорядочить. Мамлюки. Каждый на своё место салсанг, особенно ол немени, агрофирма деген. Биз джер ючюн воюем. Агрофирмада, если мы твёрдо сделаем цены, твёрдо сделаем сколько надо, то и джер да керек тюлдю. Ишле да, продуктдан ал, тюкенден. Да, да. Сау бол. Сау бол сен да, къарнашым, бек сейир адамса. Къайда, не затны окъугъанса, бир хапар айт. Къайда окъугъанса, ким болуп, ну, къайсы факультетде окъугъанса? Мен Ставропольда агро немени, факультетни бошагъанма. И ишлеген джерлеринг къалайла болдула? Молотоков деген бла Лаба совхозну къурадыкъ. Лаба совхоз энтда? Энди аны айтсанг, айт. Покажи дерге боллукъла. Предгорный деб элчик барды. Хо, бар талайда. Предгорныйден бери келсенг, Первомайский деб хуторчукъ бар. Экисини ортасында былай бир хылымлы джол. Мен ат бла бара турама. Сора кесим джангыз. Ну, бир опорожниться этейим деб, тохтайма да, атымы аз джолдан арыракъчыкъ этиб, илиндиреме бир немеге, чырпыгъа. И дальше в сторону Лабы. Алайда тюбюнде суу Лаба течет. Арыракъчыкъгъа барсам, бир медный проволоканы кёреме. Терекли. Бу къайдады деб, тёгерекге къарасам, былай замульчированный, былайы кёрюнмейди. Ма былай яма. Примерно 4 метра глубиной. Ой-ой-ой. Хар джанында. Ветками закрытый, да? Сверху. Уллу яма. Сора резко топурагъы къайдады дейме да. Топурагъын, наверное, мошокла бла Лабагъа элтиб къуйгъан болур элле, топуракъ джокъ. Былайлары да обросший, кёрюнмейди. Ой-ой-ой, хитрый. Сора меннге очень сильно захотелось, а что там деб къараргъа. Айланыб, тёгерекге айланыб, бир сухой, дженгилирек терекни табама да. Шукур Аллахха, кючюм кёб. Ол терекни алыб келиб, ары ийиб, тюбюне тюшеме. Алюминиевый ячкала. Охо. Алюминиевый вилка, къашыкъ. Дагъыда бир затла, и къагъытла да. Къарадым да къагъытлада, мен абсолютно келишдирген затым джокъ. Ол ачханы да алдым, вилка бла немени да алдым. Дагъыда бир мискачыкъны да алгъан эм. Сора былай-былай десем, эрикдириб къояргъа элле мени. Немени, органла. Соручула, хо. Кишиге да джукъ айтмадым. Я думаю, бюгюн барсакъ да табарыкъма аны. Ол ачхаланы, ол монетлени сатханла бар да, старый монетле. Алагъа келиб, соруп кюрешдим да, монгольский ачхала. Монгольский деньги. Мен аны алып келип, алагъа кёргюзтеме да, ол да башхаларын да кёргюзтдю, мен кёргюзтгенча да бар. Тоба, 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 тоба. Не этдинг да ол капеклени? Не? Не этдинг да ол апасланы капеклени? Сабийлеге берген эм. Ха, ойнап, къалгъан да алай. Значит, монголла и здесь были, вот в чём дело. Татаро-монгольская болгъан болур. Так. Энди последний мени аллай бир сёзюм барды. Айтчы. Иги адамла 5 минутну сёлешген кюнюмю удачныйге санайма деп. Сау бол. Сау бол, джаным. Бек къууандым сени бла танышханыма. Не? Бек къууандым сени бла танышханыма. Келе келип, бир кирейим орус газетге, «День республикиге» деп. Эшикни былай ачханлай, сени кёргениме бек къууандым. Танышдыкъ. Сёлешдик. Энтда кёп кере ушакъ этейик. Заманым джокъ дединг, Асым. Табарыкъмы, айт. Мен ол джыйып тургъан литературамы кёргюзтсем, ма бу айтханларымы обосновать этип, Верховный Советге иерге деп турама. Энтда тюбербиз, хому? Энтда тюбербиз. Огъай, немени айтама, кёргюзтюргем китапланы да, местамы да. Тюбербиз дейме, къарарбыз, энтда ушакъ этербиз да. Кофечигинден бир ич, шоколадчыкъ бла. Муну ары сал да къой, мен муну кётюрюп айланып турма. Кофечикден ич сора. Бисмилла. Намаз, ораза этемисиз? Этеме. Алдадым. Анда-санда, мадарыма кёре ауругъан этеме. Энди биз Аллахха чырт да джукъ бермейбиз, если намаз этсек, ораза этсек. Ол бизни къайгъылы тюл. Биз кесибизни чистить этебиз. Кесибизни бир готовить этебиз. Так что анга... Ораза тутханма, тутама. Ораза тутама дейме. Намаз анда-санда этмей да къояма. Ораза да тутуп, намаз да этсенг, сора адамны алдамайын. Алдамайма кишини, хар ким мени алдайла. Ну, это можно простить. Я им прощаю за их обман. Так что ничего страшного. Бек къууандым. Заманынг болса, ол китапланы кёрсенг. Боллукъду. Мен сени бла да талай кере тюберикме. Бек кёпню билген, акъыллы къарнашымса. Ма бюгюн бизни къралны кёбюсю татарды. Алайды, алайды. Татаро-монгольское иго, ол иго ненча джыл тургъанды? Татаро-монгольское иго. Мен айтырымны кесинг айтып къойдунг. Татаро-монгольское иго дейбиз. Монгольское иго демейбиз. Сам Чингисхан татарлыды. Да, Чингисхан. Так что сейир затла кёпдюле. Я считаю, по России мало в какой фамилии нету татарской крови. Чингисханны тюз аты Тимуджинди. Къалай? Тимуджин. Тимуджин? Тимуджин. Тимуджин? Темирланны атасы? А Чингисхан деген переводится хан ханов. Грамоте не учился. Почти ёксюз эди. Ну, подготовкасы болмагъан. Ну, андан более конкретный завоеватель джокъду. Он почти ол сагъатда миллетни кёбюсюн алгъанды. Сора ол адамны характерин айтыр ючюн айтама муну. Ол барысын да биле тургъанлай, кёкде командует кюн дейди. Ну, астрономияны биле болмаз эди. Кюн самый маленькая звездады. Кёкде командует кюн, джерде буду командовать я, дейди. Ух ты, какой самонадеянный. Ну, мен ангыламайма. Ну, командовал, на русский язык перехожу. А Къарачай къайдан чыкъгъанын билемисиз? Не зат? Къарачай деп къайдан айтылгъанын? Билмейме, айт, хапар биле эсенг. Энди аны придумать айтсам, ол учёныйле сюймейдиле. Сен кертисин айтырса. Къайдан билгенсе? Къарачай ючюн аланны айтайым. Аланны, хы. Аланны. Бурун ол монголланы, татар-монголланы. Алайда бир придумали таза тиширыуну. Аллахдан юч сабийи болгъанды дейле. Мен Тоба, тоба, тоба. Утверждать этсем, гюнахды. У них, да, у них, алада не? Татар-монголлада? Аллай легенда къургъанла. Алан Гоа дейди. Алан тукъуму, Гоа прекрасная женщина. Сора Темур, Темур дейме, Темуджин ол юч джашны бирини внугума деп, кесин неме этер ючюн ол аны поднял. Сора немени, Чингисханны аллай иги къылыгъы болгъан. Он не стремился адамланы истребить. Подчинить этип, дан джыйып айланнганды. Всего-навсего. Сора анга понравиться этерге сюйгенле аланла болгъандыла, иш этип. Ну, аны тукъумуна кёчгенле. А къалай? Алан Гоа. Алан Гоа. Сау бол. Сау бол. Бек къууандым. Тюбербиз энтда. Энди мен